Willkommen zurück bei Asterigos. Wir sprechen mit Minerva, um ihr die Seele vom Irenius zu geben. Hey? Hä? There's something else. Have you heard of Petrius's Freethinker scholars? Yes, but there are only a handful of them. I thought they might even be just a legend. Well, I came across them in the deeps. One of them told me that Tanrius was their founder. What? You mean they actually exist? Yes, and they're unwilling to do anything that would harm life. They're directly opposed to Petrius's approach to research. That goes along with what I'd heard. It's remarkable. How did he manage to persuade them? What? Hilda, I'm very interested in the knowledge that the scholars possess. I'd really like to talk to them. Perhaps I could send Bion to meet with them, if they're willing. Sounds good. Is there anything I can do? If you have time, you could ask if they'd be willing to meet. Outside the shelter, naturally. So, just meet with you? Yes. Ich bin etwas verwirrt, weil irgendwie habe ich das Gefühl, wir hätten hier einen Dialog gehabt, den wir nicht beendet haben und irgendwie jetzt mitten im Dialog sind. You seem surprised to hear that the Nexus might shatter. How serious will it be if it does? The Nexus is a symbol of the spirit of Aphis. It's also the source of our magic. You could say that all of Aphis's glorious achievements are founded on the research and application of the Nexus. Without it, there'd have been no progress. Our lives could have turned out even more primitive and barbaric than those in Anbari. To lift the curse, we must run the risk of shattering the Nexus. But if the curse isn't lifted, then Aphis is doomed. But please, keep this between us. If the other factions knew, they would never allow it. So, I must carefully consider the consequences. Tanrius did leave us a way to repair the Nexus. Is something else worrying you? I just hope everything goes smoothly. Okay. There's one more thing. Minerva, I saw Father. I see. Are you all right? Aren't you worried I might go after him? I am. But you chose to come back and tell me. That shows me you're not planning to betray our agreement. And for that, I am grateful. As my commander, he ordered me back to Anbari. He says a soldier shouldn't be doing what I'm doing. I don't know what I should do. I want to stay here, of course. But if I stay too long, I'd be disobeying an order. If I wait until this is over, I could be severely punished. You've had plenty of opportunities to return, and I haven't stopped you. So, why are you still here? Because if I leave Aphis like this, I know I'll regret it. And why not be a hero? Not everyone has the chance to stand on such a glorious stage. However, I understand that you're struggling. There are times when I question myself, too. We all face choices. The important thing is that we don't have any regrets. Thank you. Please speak. Hä? Warte mal kurz. Time is of the... Welcome back, Hilda. Any news from Styx? Do you know Aganon? Or rather, Iranius? By the gods, I know Iranius. He's one of Petrius's henchmen. You've had dealings with them? Petrius is nowhere to be seen. I've only spoken to Iranius, but they seem to have had a big falling out over some disagreement. So Iranius wants to give his knowledge, maybe even his soul, to the adherents in exchange for shelter. His soul? He said that? Yes. Take a look at this phylactite. It sounds utterly absurd. I can't believe that he and Petrius would have had a falling out. He's very loyal to Petrius. If this isn't a trick, then what could have happened? But he is really the only person that can give me the details I need on Styx. He says he'll wait for your answer at the Fallon Trail mission. I need to analyze this phylactite first. Before I do, could you get me some more information? Petrius's crazy disciples occupy most of the prison, and they're conducting experiments on prisoners. Really?
It looks like Marble and Petrius made some kind of pact to maintain the balance through terror. Right. With no warden and no Petrius and Styx right now, all the prisoners and fanatics are free to do their own thing. The whole situation there is perfect for the Physikoids' crazy experiments. If it's not madmen and monsters roaming around, it's innocent people just waiting to be captured and experimented on. Are they also using stardust? Not everyone needs it. Just like the Ethers cultists, those Physicoi can transform people into monsters. I see. It would appear we have no way of getting in there for now. We should be thankful that they have no plans to come out and attack the city. Or maybe the city's too small a target for them. I found the Archon relic. Great. I was worried we'd have to negotiate with Petrius. I kind of did. I talked with some part of him in the deepest part of the prison. A part of him? It was like a weird ball of light. It spoke to me and claimed to be the will of Petrius from 500 years ago. It said lots of strange things, and seemed to know what I wanted. It just gave me the Archon relic without me even asking. Interesting. Honestly, it gave me the creeps. Me too. But I'm also curious to know just how far his magic has come. And Arrhenius' Flactite? What did the analysis show? I can't explain it very well. There are still a few things I need to verify. I'll go to the mission with Bion. If Arrhenius accepts my conditions, then I'll allow him to come. Right now we lack manpower. The more intelligence, the better. At the very least, I should negotiate with him in person to determine the truth. Understood. Let me come with you. All right. Let's meet at the mission. Okay. Bevor wir das tun, haben wir ja gesagt, eine Sache möchte ich gerne noch checken. Es kann sein, dass sie mich umbringt, deswegen gucke ich mal ganz kurz. 29.000 Punkte. Das ist jetzt uns fehlt das nötige Material, um jetzt bestimmte Sachen aufzuleveln. Gehen noch einmal kurz zurück in das Gefängnis. Styx. Lass mich kurz überlegen. Eigentlich kommen wir da auch direkt vom Anfang hin. Also ich will jetzt gerade einfach nur einmal diese 3 Dinger aktivieren und unten reinspringen. Wenn das was bringt, bringt es das was. Wenn es das nichts bringt, dann bringt es uns das nichts. Ich glaube, ich bin nicht da, wo ich sein will. Der Wächter sollte jetzt weg sein. Ich muss jetzt natürlich mal eben... Oh. Stimmt, die sind wir durchgelaufen. Weil ja so viele Gegner waren. Magst du reinkommen? Das ist nicht so gut. Dankeschön. Ach, hier sind wir. Damit. Hier sind wir auch nicht lang gegangen, glaube ich. Weil wir sind direkt hier reingegangen. Das ging aber, glaube ich, auch nur von der anderen Seite auf, oder? Ne, es geht auch von dieser Seite auf. La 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 la. Okay. Bin nicht 100% sicher, wo ich hier gerade hingehe. Was war das? Ha. Die nehmen wir natürlich gerne. Ach, jetzt weiß ich, wo wir sind. Okay. Jetzt muss ich nur ganz kurz den richtigen Weg finden. Ich muss auf jeden Fall nach unten, das ist schon richtig. Die Frage ist tatsächlich, welches unten. Das hier ist der Eingang. Dann müsste ich aber tatsächlich sogar da hinten rechts richtig gewesen sein. Also hier vorne.
Staniderzbrocken. Ach, das hier ist die Wiege. Ja. Wo kommen wir von hier aus dahin, wo ich hin will? Oh, hi. Oh, hi. Die haben wir schon geöffnet. Sehr schön. Genau. Ich sehe halt aktuell relativ wenig. Ich weiß nicht, wie viel wir hier schon waren oder nicht. Da konnten wir, glaube ich, nicht durch. Was ist das? Ja, das sieht gut aus. Das sieht gut aus. So, was ich jetzt tun werde, ist, wir gehen jetzt in das Loch der Leere. Keine Ahnung. Also ganz ehrlich, ach, interagieren. Klar, sie stellt sich nicht mal die Frage, sie springt einfach rein. Weil das haben wir nämlich nicht getan und das wollte ich jetzt doch noch wissen, was das denn bewirkt. Wow. It leads straight into the depths of the glittering deeps. What? Wait, what? Are you kidding me? You're fucking kidding me! Sinn ergeben tut es. Weil Petri ist ja auch mit dem Typen Experiment, also mit dem Titan. Wow. Naja, minimal enttäuscht geht es zurück. Naja. Well. Naja. Wir hätten also witzigerweise die schillern... Ich glaube, die Reihenfolge wäre echt gewesen, irgendwie erst dieses Außengebiet, wo wir es, nee, dann irgendwie Marble, dann irgendwie jetzt hier Styx und nach Styx dann in die schillernden Tiefen. Ich glaube, das wäre so ungefähr die Reihenfolge gewesen, wie wir eigentlich das Ganze hätten angehen sollen. Aber, hey, aber gut. Okay. Dann hätten wir dieses Geheimnis auch gelüftet. Witzigerweise verbrauche ich mittlerweile gar keine Ausdauer mehr beim Laufen. Nicht nur weniger, sondern irgendwie gar keine mehr. Oh. Was war das gerade für ein Geräusch links von mir? Oh, wow. Würdest du mir den Gefallen tun und nicht dafür sorgen, dass ich runterfalle? Dankeschön. Das habe ich tatsächlich... Also hätte das kein Quieken von sich gegeben, dann hätte ich das tatsächlich übersehen, obwohl das eigentlich recht offensichtlich ist. Aber gut. Dann, danke fürs Quieken, mein Freund, auch wenn es dich dein Leben gekostet hat. So, jetzt ist natürlich die große Frage. Apropos, wir können mal eben dann das natürlich auch einsetzen. Und wir können auch mal eben hier wieder... Ja, ganz ehrlich, Talentpunkte sind, ja. I don't need that right now. Hier ist niemand. Ich hatte jetzt gedacht, dass auf dem Weg von Styx in die Stadt die irgendwo sind. Da stand ja am Pfad, am Fallanpfad. Ist die Frage, ist das hier überhaupt der Fallanpfad? Das ist die Styxbrücke. Fallanakademie. Wir gehen aber zum nächsten Teleporter und gucken nochmal, ob es irgendwo einen Ort gibt, der tatsächlich Fallanpfad heißt. Eventuell ist es auch der Pfad vorm Grubendorf. Aber das werden wir gleich sehen. Jetzt bin ich ja in der Akademie quasi.
Gibt es auch irgendwo Teleporter? Ich weiß nur nicht mehr hundertprozentig wo genau. Hier nicht. Auf da hinten links müsste es eingeben, wenn ich mich richtig erinnere. Komme ich hier eigentlich mittlerweile durch? Nö, ne? Nö. Brave Katze. Falanpat. Das ist tatsächlich doch auf der anderen Seite. Versucht die Katze mich gerade noch zu verschweigen. Bon Appetit, sage ich dazu nur. Tja, die große Frage ist, in welche Richtung gehe ich jetzt? Gucken wir mal in die Richtung. Sieht eher schlecht aus. Gehen wir mal in diese Richtung. Weil hier geht es theoretisch zur Falan-Akademie. Rechts geht es ja eher Richtung Grubendorf. Hello? Aha. There they are. Otto! How is he? Don't worry, he's fine. Just sleeping. He looks much better. He's through the worst of it. He'll wake up soon. It's been a while, Priest Arrhenius. Oh, I didn't expect that the mistress would be the mastermind behind all this. It's an honor to meet you again. You appear as alluring as a rose blooming in the sun. Asterigos has obviously not diminished your beauty one bit. No need for niceties. Let's get straight to the point. You've always been loyal to him. What made you want to defect to the adherents? He forced me to disobey the creed of the gods, so I can no longer serve him. That's a departure from what I know of the Archon. I thought he was someone who would place more importance on power and reputation. Did he reveal his true self while he was imprisoned? Allow me to be frank. Before he left, Petrius said he was going to pay Eumenides a visit. Eumenides merging with the Nexus aroused his interest. It also inspired him. So... I understand. You're not telling me anything I couldn't have easily guessed myself. But do you know how Eumenides regained his consciousness? And why he can move freely around Aphis? You don't understand the theory behind it, but I do. I believe that this will help you in your quest against Eumenides. You know much, it seems. Bion, are you ready? Any time. Are you using orichalcum shackles? I can sense what this man is holding in his hands. They will temporarily seal your magical powers. I hope you understand. I'm not afraid of being restrained, but I have to remind you that orichalcum shackles won't be effective against me in my current state. What of your oath to the One? Do you still uphold it? If you want us to work with you, I have some conditions. You cannot betray the adherents, and you must keep yourself to yourself. Furthermore, you must disclose to the adherents everything you know, and your movements will be monitored closely by Bion while you are in the shelter. Are you willing to swear on the honor of the One to accept these conditions in exchange for the aid of the adherents? I, Irenaeus, swear on the honor of the One to accept the conditions laid out by Mistress Minerva of House Laurel. I do hope the journey isn't too long. Lead the way, Mistress. Hilda, we'll return soon. Could you please return to the shelter ahead of us? But Otto... Don't worry. Bion will be in charge of bringing him back as well. All right then. The revered High Priest, the Archon's successor, of whom the Archon has high expectations, is also a hypocritical politician and a murderer. Fanaticism and ignorance
have caused Arrhenius to fall from his height of power into an abyss of despair. Only by recognizing one's sins can one see the light in the dark. It's said that at the stakes, people can give up everything in the pursuit of self-actualization. Is it magic that has twisted our nature? Or is this what we truly are? So, damit haben wir alle Hauptaufgaben erfüllt. Alle Bayern. Und wir halten uns natürlich an das, was Minerva sagt. Und das ist zurück zur Zuflucht. Na dann. Maybe I should check in with Minerva first. Wirklich. Can I bother you for a moment? Sure, go ahead. You don't seem too concerned about Arrhenius handing over his soul. That's because it's not just his soul. In fact, it's an aggregation of numerous souls. I've never seen a phylactite that can contain so many. What? I didn't believe it at first. It was only when I analyzed the magic energy inside him that I was convinced he was the source of the phylactite. He doesn't only have his soul inside him, but the aggregated energy of numerous souls. So is he even still Arrhenius? That's a good question. I was thinking the same thing. In his words and actions at least, he's the person I knew. I need some time to observe him and to talk with him some more before I can understand everything that's happened. Looks like the people in Styx have gone through something unimaginable. Out of everything you've told me, that's the one thing I can fully understand. Everything's ready, Hilda. Tell me when you're good to go. How are things here? Thanks to the 3 relics you recovered, and this precious spark, it's looking up. And everything's been done before the Trinity. We're so close to victory. So what do we do next? To perform the ritual, we need to ascend Callum's summit at the Trinity. So prepare yourself. We'll wait for the Trinity together. Lass mich kurz überlegen. Wir wissen nicht, wo wir die Materialien herbekommen, um unsere Sachen noch höher hochzuleveln. Also jetzt die Magien etc. Also eigentlich hält mich nichts ab. Genug Tränke haben wir auch. Wird schon alles passen. Und scheinen wir also ins Finale zu gehen. Und ich tippe mal darauf, dass unser Gegner Humanities wird. Oder Minerva. Auch das möchte ich nicht ausschließen. Trinität. Während der Nacht der Trinität ist die Magie in Aphis deutlich aktiver. Mächtige Kreaturen, die durch die Magie mutiert sind, erscheinen in jeder Region. Sagt ihnen den Kampf an. Ach, lass mich raten. Von denen, von denen kriege ich jetzt das Upgrade-Material. Ja, von denen kriege ich das Upgrade-Material. Ja gut, aber ganz ehrlich, die jetzt zu suchen. Ich werde mal ganz kurz gucken, ob ich zu einem Bosskampf gehe. Wo ist denn hier ein Bosskampf? Lass mich ganz kurz überlegen.
Wir gehen mal eben in den Pegasus-Garten und gehen mal kurz in die Boss-Arena von Eulalia. Also ans Amphitheater. Weil im Endeffekt, da steht ja jetzt, in jeder Region gibt es nun neue... jetzt muss ich ganz kurz gucken, welche Richtung die richtige ist. Das ist die falsche Richtung. In jeder Region gibt es jetzt neue starke Gegner, bla bla bla. Wenn ich jetzt speziell nach den Leuten suche, die mich irgendwie... also eigentlich habe ich nicht vorzusuchen. Eigentlich will ich jetzt direkt einfach loslegen. Und wie wir hier sehen, hier zumindest... Warum kommt der Aufzug? Hier zumindest scheint nichts zu sein. Da stand ja gerade in jeder Region. Eventuell sind es auch nur in ein paar Regionen. Ich weiß nicht, ob in den schillernden Tiefen jetzt noch böser und hier und da. Aber ganz ehrlich, nur um die Magie jetzt noch eins hochzuleveln, ist es, glaube ich, einfach nicht notwendig, das jetzt tatsächlich zu tun. Ich gucke mir jetzt noch mal einen anderen Ort irgendwo an. Ja, das Garten. Also ich glaube nicht, dass wir zum Platz, Tempel der Gnade, Nobel Anwesen, Athenia Platz. Ja. Ich würde einmal noch kurz zum Euphenia Platz gehen. Shop, da jetzt irgendwie. Hier war ja Marble als Gegner. Wir haben auch immer noch Marbles Schlüssel und wissen nicht, wo wir den reinstecken müssen. Also, weil wir haben. Ne, da war ja überall Eis. Ich weiß nicht, ob da jetzt immer noch überall Eis ist oder ob das Eis mittlerweile geschmolzen. Das Eis ist nicht geschmolzen. Auch gut. Hier ist noch ein Echo. What the fuck? Lord Marble, I must speak with you. By the gods, Humanities! How? Didn't you die in the ritual? You misunderstand. I was actually trapped inside the Nexus. But now I've mastered a part of its power. I can even project my consciousness everywhere in Aphis with my original likeness. I've appeared before you now to show you my abilities and prove that I'm still alive. I don't understand. What are you? Are you saying that this is you alive? I saw it with my own eyes. During the aspiration, you merged with the Nexus. Minerva and Tadrius didn't believe you were dead. So all that time... I knew. I was conscious in the Nexus. I just couldn't speak. They stayed with me and studied me for nearly 200 years. I saw everything. I'm here talking to you now because I only recently regained control. No. Monster. Get out. I can't believe you. No. That hurts. Don't you see? You're no longer human. I didn't think you'd be so irrational. Very well. I'll come again another day. By the gods, do not show up again. Ever! Also wenn jetzt wie gesagt hier unten nichts ist, dann werden wir wohl im nächsten Part einfach ins Finale einschreiten. Also im Sinne von Richtung Humanities gehen. Weil hier scheint ja tatsächlich auch einfach kein Gegner zu sein. Doch, es sind Gegner hier, aber halt nicht die, die ich erwarte. Jetzt in der Trinity-Nacht. Na gut. Dann machen wir hier einen Cut. Ich sage bis zum nächsten Part. Viel Spaß mit Videos. Euer Hedi.